Çocuklarda çok sık görülen ve aileleri çok endişelendiren öksürükler bugün konumuz. Öksürük aslında bir hastalık değil, solunum yollarının kendini temizlemesine yardımcı olan refleks bir harekettir. Ve bütün öksürükler aynı sebeple olmadığı için hepsinin çözümü de aynı değildir. Her şeyden önce öksürüğün bastırılması gereken değil, anlaşılması gereken bir semptom olduğunu vurgulamak istiyorum. Öksürüklerin en sık nedeni çoğu da viral kaynaklı olan üst solunum yolu enfeksiyonları ve soğuk algınlığıdır. Bunlara hapşırma, burun akıntısı veya hafif ateş eşlik edebilir. İkinci sık sebepse geniz akıntılarıdır. Özellikle gece veya sabaha karşı artan öksürük, boğaz temizleme hareketi ya da hırıltılı solunum eşlik edebilir. Daha çok alerjik bünyeli ya da alerjiye eğilimli kişilerde görülür. Üçüncü nedense alerjilerdir. Özellikle toz, polen, evcil hayvan alerjileriyle sıklıkla karşılaşıyoruz. Bu öksürükler daha uzun sürelidir ve bunlarda ateş eşlik etmez. Dördüncü sık sebepse reflülerdir. Daha çok bebeklerde görürüz. Özellikle beslenme sonrasında artan huzursuzluk bu öksürüklere eşlik eder. Beşinci sebepse çocuklarda bronş hassasiyeti ya da çocukluk çağı astımı bulunmasıdır. Özellikle bu öksürükler soğukla, koşarken ya da hareket halinde artar. Bazen konuşurken, yemek yerken, hatta ağlarken de bu çocuklar öksürük krizine girebilir. Bu çocuklarda daha çok hırıltı eşlik etmektedir ve gece öksürüğü tipiktir. Öksürüğün sebebini bulabilirsek gidermemiz daha kolay olur. O nedenle öksürüğün özelliklerine dikkat etmek çok önemlidir. Öksürük kuru mu, balgamlı mı? Yatarken mi yoksa ayakta mı daha fazla oluyor? Ev içinde mi, dış ortamda mı daha çok öksürüyor? Hareketle mi yoksa sakinken mi artış gösteriyor gibi soruların cevapları öksürüğe tanı koymamızı ve tedavi etmemizi kolaylaştırır. Öksürük hem çocuğun hem de ailenin konforunu bozduğu için rahatlatmak önemlidir. Fakat rahatlatırken özellikle öksürüğü kesen, bloklayan şuruplardan uzak durulması gerektiğini hatırlatmak isterim. Bu şuruplar kısa sürede öksürüğü kesiyor gibi görünse de aslında vücuttan atılması gereken maddenin atılmasını önlemekte ya da akması gereken bir akıntının akmasına engel olarak o hastalığın ilerleyebilmesine sebebiyet vermektedir. O nedenle öksürüğün neden olduğunu fark edip o nedeni rahatlatmak önerimizdir. Öksüren bir çocukta odayı nemlendirmek çok önemlidir. Kuru hava her zaman solunum yollarını daha fazla tahriş ederek çocuğun öksürüğünü artırmaktadır. Bu nedenle kaloriferli evlerde peteklerin üzerine koyulacak bir kap ya da sıcak evlerde eğer petek yoksa ya da sıcak bir hava varlığında soğuk buhar makineleri çocuğun hava yolu nemliliğine katkıda bulunacaktır. 1 yaş üstü bebeklerde mucizevi bir öksürük çözümümüz var ki o da bal. Balın 1 yaş öncesi bebeklerde güvenli olmadığını hatırlatarak öksürükte ispatlanmış en iyi doğal takviyelerden olduğunu söylemek zorundayım. Öksüren çocuklarda birkaç saat arayla bir çay kaşığı balın direkt ağızdan verilmesi hem hava yollarına yapışarak orayı yumuşatmakta hem de kuruluğu engellemektedir. Öksüren çocuklarda unutulmaması gereken en önemli şeylerden biri de burnun açık tutulması ve burun temizliğidir. Özellikle geniz akıntısı olan çocuklarda serum fizyolojikle yapılan burun yıkama işlemleri çocuğun solunum yolu salgılarını azaltarak solunumu rahatlatmaktadır. Çocuğun yaşına uygun ılık çayların ve ılık sıvıların tüketilmesi de öksürüğü rahatlatmaktadır. 6 ayla 1 yaş arasında daha güvenli papatya ve ıhlamur çaylarını kullanabiliyoruz. 1 yaş üzerinde kuşburnu, ada çayı ve nane çaylarını da ekleyebiliyoruz. 2 yaşın üstündeki çocuklara demleyebileceğiniz bir çay tarifi vermek istiyorum. 1 tutam ada çayı, 1 tutam papatya, 1 tutam ıhlamur, 1 kabuk tarçın, 2 tane karanfil, 1 elmanın kabuğu ve 1 ayvanın kabuğu. Bunların hepsini kaynamış suya atarak altı kapalı şekilde kaynatmadan 15 dakika demliyoruz. Çocuğa ikram etmeden önce de 1 tatlı kaşığı balla tatlandırıyoruz. Ilık şekilde içiriyoruz. Özellikle kuru öksürüklerde ve geniz akıntısının sebep olduğu öksürüklerde bu çayı güvenle kullanabilirsiniz. Yine boğaz kuruluğunun eşlik ettiği öksürüklerde ballı boğaz spreylerini ya da doğal içerikli boğaz spreylerini kullanabilirsiniz. Göğüsten hırıltılı öksürüklerde eczanelerde satılan ve çocukların yaşına uygun olan masaj yağlarını kullanabilirsiniz. Eğer aromaterapiye ilgi duyan biriyseniz 30 ml hodan yağı içine 8'er damla frankincense ve selvi ekleyerek
Elde ettiğiniz karışımı çocuğun göğsüne ve sırtına 3-4 saatte bir masajla sürerek öksürüğüne destek olabilirsiniz. Öksüren çocuklarda odayı havalandırmak ve soğuk tutmak çok önemlidir. Eviniz soğuksa mutlaka en azından çocuk odasındaki peteği kapatın ya da bir petek yoksa çocuk uyumadan önce camını açarak odasını soğutun. Sık öksüren ya da hastalandığında öksürükleri uzun süren bir çocuğunuz varsa odadaki tozu azaltmak adına halıları kaldırın. Perdelerine, yatağına ve eğer varsa gardırobunun içine mutlaka akar spreyi kullanın. Pasif sigara içiciliğinin ve duman maruziyetinin de öksürüklerin süresini ve sıklığını artırdığını unutmayın. Öksüren bir çocuğunuz varsa mümkünse sigarayı bırakın. Morarma ve nefes darlığının eşlik ettiği öksürüklerde, öksüren çocukta boğazda, kaburgalarda ya da karın kaslarında hızlı inip çıkma fark ettiğinizde, öksürüğe beslenememe ve ateş eşlik ediyorsa, ayrıca çocuğu gece uykusundan uyandırıyorsa mutlaka çocuk doktoruna başvurmanız gerektiğini unutmayın. Öksürük çocukların düşmanı değil, aslında ihtiyaçları olan şeyin göstergesidir. O nedenle çocuğunuz öksürdüğünde tek bir çözüm yoktur. Her öksürükte çocuğun ihtiyacı farklıdır ve eğer biz bu ihtiyacı okuyabilirsek çocuk hızlıca iyileşecektir. Benim kendi tecrübem sık öksüren ya da öksürükleri uzun süren, tekrarlayan öksürüğü olan çocuklarda en çok homeopatiden fayda gördükleri yönünde ve bu konuda sizlere ayrı bir videoyla bilgi vereceğim. Bu videoda size çocuğunuzdaki öksürüğü anlamanız için önemli bilgiler aktarmaya çalıştım. Yine farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.